Sari kaham jotono. Tini o Torbang hathio bwskang 12 tarik ADC chongmari no twigwi kokpir panda, o pandani achukphang okra tei manjak phaijak chini TPF ni Central GS Sanjit Kumar Jamatia tei manjak phaijak o amchaini taklai independent candidate TPF ni wngwi bachanai borom gwnang Omor Singh Jamatia tei manjak phaijak chini oro joto achukjak chini TPF ni borom gwnang ata okra song. Hakchal ganda khwnarwi tongnai mic ni khorang. Jotono bwskang TTADC election tamono harmung tobogwi phai tong, tei tamoni bagwi chwng o election o participant khai, tei tamo dophani bagwi nang, thangnai bisio chini tamo bugi kha, tei borok rokni imang twma tongkho, bono kwbwi khainani hinkhe twma nang, aborokno twiwi sukrubwi silainani bagwino tinini o kokpir panda. O amchaini takhuk bukhuk jotono muitu tongo. TPF wngkha kaisa ha tei dophani bagwi choba khainai, dophano sosanai, dophani thinangno naharwi politically, socially, legally fight khainai. Tini tamni bagwi independent candidate ma rwkha? Proshno phainai nirokni thanigo, confusion wngnai nirokni thanigo. Tamo patal khe deba TRPC ni chairman BJP ni under o si tongkhe, tangwi BJP ni pratham no support khaiwi ba independent no support khai? Borokni confusion wngnai. Oboisoi wngnani kok. A confusion no dur khainani bagwi nirokno tei kisisa yaphangni simi kok ma sanai. Bai khe jotono kaham khe khwnadi. Thangnai ADC election lockdown ni jora 2021 ni kok. ADC election wngliya, sorkar kwrwi kha, lockdown ni bumung twi chokdri kwrwi kami wnglai tongkha. Lockdown phano chokdri to ma tongnai bile kami go. Kuno party, kuno party, kuno bekti abono twi kok bo sarakya, choba bo khairakya, chokdri kwrwi kami khalai tongkha. Democracy country, joto kami o chokdri tongthai, joto desh o sorkar tongthai. Kintu ma chonglailiya, sabo fight khaikha? TPF. TPF ni wngwi fight khaikha High Court o. ADC chongmari ma khlainai, ADC o chini chokdri ma choknai. High Court o chwng case khaikha, case pass wngkha, chongmari wngkha, bachalaikha, joto salaikha, bubagrano waisa nailaino, bubagrano se loge rwlaigra sinai. Okay, rodi, rwlaikha. 5 bosor bo achuklaikha. Oi, patal kina nwng achukgra di. Bubagrano se nailaigra nwng. Tak bubagrani haya kok ta sakhodi. Nirokni kok, lukuni kok. A patal kina achukha BJP o thangwi. Naikha bubagra lead khaigra sitho. Yapharikha nirok dophano. 5 bosor o twma nukha? TPF High Court o case khaigwi chongmari khairwmani. Tamni bagwi? O Tipra ha o Tiprasa rok boroni rajnoitik odhikar no nama thong. Case khainai TPF, sorkar achuknai Tipra Motha Pradyot. Case khainai patal kina, chokdri achuknai Pradyot. Hai phano patal kina dukho nangya. Ao, ang bo sana bachaya. Pradyot jit bo sakha no, nwng bo bacha di MDC patal ji. Ang sakha ang MDC bachaya. Ani sai teibo chwrai chwrai youngster bacha thung, ang assembly se rwlai khe lainai dophani bagwi. Tamni ani noksingo bang bachai tongnai ba? Bo lasiya bachakha MDC bata chana bagwi. Ang bachaya. Tamo bachaya. Rohorlaikha. Sorkar gothon khairokha. 5 bosoro tamo nukha? Tamo nukha 5 bosoro? Tiprasani record ta phaikha. Corruption, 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 corruption. Record ekdom na corruption. ADC lutei putei chalaha. Ang sayo, borok bai borok se salaio. Ang samani kok ya, record twma ma kha, Patal Kanya record rwya. Borokni khud MDC, MLA tini okhai phai BJP phaiya a kok sago. Corruption, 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 luti puti chalaimani, luti puti chalaimani. 5 bosoro chwng rohormani Greater Tipraland tobonai. Greater Tipraland ni kok boro thangkha. Boro choba khaikha. Kwrwikha. Roman script tobonai. Boro thangkha. Kwrwikha. Kaisa industry kwrwikha. Kaisa kormosongsthan kwrwikha. Kaisa chakri bakri kwrwikha. Mungsa development kwrwikha. Record tamo corruption. MLA, MDC, pocket simi borok gari kaham, jaga pailaikha. Neta rok le kintu mwnwi sro sro le wngkha. Ang borok mwnwi sro sro wngmano hambai rogo. Wngnai, ma wngnai, sakni dopha bo. Kintu nono mwnwi sro sro khai phano nwng dophano bo hamari khai tisadi ta. Dophano twma khainai kha. 5 bosoro output zero. Saboni netritwo o? Pradyut ji ni netritwo o. Sabono CM chongkha? Da Purno Chandra. Jotoni slai borok kaham, kha kosong, abono chong rokha CM. Tokjaknai rojong, twma chongkha mo Kokborok bai bono? Ha? Chanai tok bisi, tokjaknai rojong. Ta Purno Chandra khe haliya. Ta Purno Chandra mang haliya, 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 haliya. Chanai khe tok bisi, tokjaknai khe rojong. Hwnkhe ba Da Purno Chandra khe tak rojong. Pradyut ji khe tok bisi. Wngkha. Taklai twma wnglai phikha hwmale, 5 bosor paigwi twma khailai phinai hwmale, tei waisa hai bachalai phikha. Tabuk nirok confusion no nirokno dur khainai. Tipra Motha ADC phaimani pore 13 jona MLA bo rohorlaikha. Boro assembly o. Birodhi party, main birodhi party sorkari kaha haya naisongwi naikolwi sagwi samung khaironai. Power rwi rohorlaikha main birodhi party. Surrender rogwi BJP hakha. Are, Patal Kanya no nwng ba asok di, asok di, nwng dophani samung khaimaya, Pradyut si khainai khainai hinwi Patal Kanya no asok rokha, BJP o asok tongkha. Tamoni rok ba tei waisa 13 jona MLA ADC sorkar tongsa Patal Kanya ni khitong khitong khe tei waisa ya, tamoni ri tuku busuk rok lai thang phi khobo BJP o. Ha? Ulo le twma khaikhe Bijoy Mishra ni si Chhattisgarh ni toboi BJP rohoi tong phi ukha MP. Yang khe bole nai alliance ya pho, yang khe alliance. Drama. Omo hai natok rok taklai chwng nukho. Bijoy khe bole nai BJP ni MP, buphang khe Tipra Motha ni neta. Yang khe bole central o bole alliance, ADC o khe bole alliance ya pho. Abo twma Tiprasa rokno petwa swnamani petwa, sakbo petwa, dophano bo petwa swnamani. Chini borok bo kha kosong ja bole, bubagra sakhe hai se manglainai, wnglainai le ho 5 bosor ang sing tongo. Patal Kanya kok thaisa saya 5 bosoro. Naikha, kintu toba makha. Mungsa kwrwi kha. Na kormosongstha? Chakri nalai khe bo interview nalai khe bo twma rang chalai lang kha interview sa cancel. O ADC siko sa chalokmani sa se chuklai liyo. Abono de chwng tei waisa rohor phinai. Sachiri tabo lukurok. O chanai tok bisi tokjaknai rojong, o rojong so tokjak phijao nai rohor lai khe. O bo haya hojak phiyo nai. Da Purno Chandra. Bono bachao phiyo kha tei waisa. Taklai, tomang Tipra Motha oro CK Jamatia no bacharok khe ang 100% support khaikha mo. Tamni bagwi CK Jamatia no oro bacharya? CK Jamatia oro tamni bagwi bachayo? Nwng swngnai khe Patal Kanya bo tamni Teliamura bachaya go MP bachao? MP o ST seat, ani borok kwbang ko, ani borok kwbang ko ang naini hini ang no thango. CK Jamatia oro tamni oro ST seat wngwi, o hani bwsa, o kilani bwsa wngwi tamni bono Maharani selagang roho? Hingke niyok sanai, CK Jamatia hai kwrwng, IAS officer, Tipra hao, belai khe respected borok, ang borom khaio, individual bono. Kintu CK Jamatia sir ni kok bai Tipra Motha chole ya. Bo saka ano kila bacharodi. Ehe nwng Maharani si thangdi. Hingke taboni simi si bono dagi da, dagi ja. Taboni simi si boni kok nangya. Bo pass wngpai hi bono kok phnang rwmanai de. Tipra Mothano swba salo. Tok bisi. Tokjaknai rojong. O sir CK sa si tak rojong tokjakni thangjak phiyo kho. Hingke aswk botuwa, petwa, niti no yak sithabai bai mai chanai rok. O hani bwsarok. 5 bosor bukhung apoi bo siya ko, Patal Kanya samani hai ereng ereng sago. Hinkhe to 5 bosor onek gyan bai, yaksi thabai mai chanai ba se kasanai hai kheno chwng uansukmani kok kwrwi bwle. Je jaga khai rwjak kha, aro thangkha chakha hai wngya bwle. Borok yaksi thabai bai mai chanai, se kasanai hai tangdi. Khai rwjak kha hinkhe paikha. Patal Kanya o dophano songsanai, sosanai, sisaranai. Aboni bagwino ya central o khe BJP alliance, oro khe kwrwi. Tamni bagwi? Karon sai mano BJP bai alliance tongo hwnwi tabo vote basa khe tei vote maliya. Hinkhe bo Tiprasa rokno petua swnamna bagwi BJP alliance saka khe alliance ya. Khe phunuk phiyok kha ta. Kaisa chini borok rok okra chakra rok age o tamo hwnsinai, kok kaisa kok, kok tamo jani sama hai. Swkal muk philwi chagwi, de hwnkha mo, tamo se hwnkha mo? Swkal muk philwi chaphu. Mane hai waisa, hai waisa, hai waisa khe chaphu. Omo ni risa ta, waisa khe BJP bai alliance, waisa khe kwrwi. Ang saka ang tini bo BJP. Ang BJP o tongo, ani NGO tongo TPF. Ang tini NGO ni wngwi independent candidate ma rokha twmani bagwi. Karon borokni o natok, drama, dalar, tatal, obono support khaiwi maya, abono srai srai khlaiwi oppose khainani bagwino ang independent candidate ma rogo. Are no BJP bai se alliance wng tongkhe ba kaisa candidate khaidi ta. Motha phang di kaisa. Ha? Hai khe ba BJP wngdi kaisa kwnwi rwlaio. Tamni bagwi rwlai ba? Ekhe nwng BJP wngdi, ekhe sangkhe nini birjona MP tani BJP khai tongo Tipra Motha hwnkhe ongkhai phaidi. State ni bai alliance ongkhai phaidi. Aro Bidhan Sabha khe alliance, ADC o khe alliance ya phu. Tani bagwi kwnwi seat nango. Joto seat nango. Hwnkhe bo bai MDC bata chanani, post position chanani bagwi si ADC election contest khaio. Borok kwbangma no thak rw maliya, alliance khai khe seat ma baklainai. Boni uddesho kuno kwrwi, sudu seat position chalaiwi gari bari jana ja MDC nukhung swnalainani. Aro masa musu chini borok rok masa songkhe aro no kobor borok bo kephek, rajniti kephek. Aboni bagwino o tongmungno chajakya, o tongmungno gosimaya ni bagwino chwng oro independence candidate ma rwo. Nok tini khoroksa rosai paile ang rwya wngkhamo. Rosadi kho Tipra Motha phano, rosadi kho BJP phano, tani rosaya. Hwnkhe nwng oro se alliance khe phunuk wngkha khe, ni bijik no bo MP rosai twi phaidi, ang tini TPF yakagwi Tipra Motha join khainai. Tini 24 ghonta ni bising BJP yakaro tini ni baino. Tani phaimaya yakaro maya MP. Hwnkhe nono gumra khaya de BJP bai walai tongkha jonta no. Othocho bono ni je BJP ba oxygen nagwi thangwi tongo. Hwnkhe omo hai butua petua rajniti kom se kom TPF baiya. Jonata no gumra khaimano TPF aswk sisajak ya. Patal Kanya team je phro phro phano 24 ghonta sojak tongo, abono chwng yachakya. Aboni proman no tini. Aboni bagwi takai phainai ADC election bwswk biligi lagai dehonai naithothok dehonai naibai gari. BJP Tipra Motha Alliance. Abo si oro khe alliance ya. IPFT Tipra BJP Alliance. ADC phor khe alliance ya. Eka do nyo kono ne alliance ne ba Tipra Motha bai bij ama IPFT ba alliance ne ta Tiprasa Tiprasa thansa de ta. Aro bo thansa ya. Hingke twmalo thansa ya, hamale seat bata bati go penglai ya. Hingke seat si salai bole ba seat ni politics si. Dophani politics ya. Aboni bagwino ADC 5 bosoro zero, result zero. Age IPFT ni salo thangphuru pa, da tho Kokborok teacher rok phano nai thangnai jakha. 100 jona Kokborok teacher phano kha, oro le ek jona sa si teacher rok lai mani, Roman script, Roman script salai. Roman script sa ADC area sa no khayang maya. Kokborok bai bumung pherani ADC elaka ni under ADC ni oro power khailang maya. Are Patal Kanya kuno sorkar o kwrwi phano si Kokborok nirok joto bwsa bwtwi Kokborok porijak, college level porijak sai mano. College and university go Patal Kanya Kokborok khulok rogo Roman script bai siri tongo. Kono party montri mantra kwrwi khe si. Ni ono na asaro resha ba khai mali abo school level jora sa ang college university khaiba. Ang naigra khamne khaithwng naigra no khai mali ya. Tabuk tei waisa PK basa phigo PK khainai. Aboni bagwi no o independent ni bising twi chwng tei waisa basa phinai. Nirok wansuknai, o Amar Singh no twma rwng si ba. Uansuknai. O Amar Singh ni uklogo Patal Kanya tongo, o Amar Singh ni bwskango Patal Kanya tongo, Patal Kanya Amar Singh ni bisingo tongo. Patal Kanya no se nukdi Amar Singh ni mwkhangno. Aboni bagwi je bekti, je adorsho ideology bai tornai, noknai, bo kuno din corruption o thangya. ADC ni record corruption simi sing sigo. Modi sago corruption mukto Bharat, bikosito Bharat, bikosito Tripura. Othocho chwng o corruption o je joto kephek lai. Tabuk bo khna onai. Vote phaikhe walai lai, bulai lai, toklai lai. Sabo phwrwng Tipra Motha. Age dopha bai dopha bulai toklai, nok soklai, rubber bagan soklai, a bithi rwlai, itihas kwrwi. Je Tipra Motha phaiphano simile, nwng Jamatia, nwng Debbarma, nwng Reang. Rwlai laikha, soklaikha, bolaikha, toklaikha, kwthalai maliya. O rajniti boroni phai. Aboni bagwi chwng bubagra, bubagra hwnwi nirok je asagwi tongmani, boni bisingtwi o dophano chwng kaham khe mana hinwi asamani. Mungsa mamaliya, mungsa result kwrwi. ADC ni mungsa mari kwrwi 5 bosoro. Na college, na university, na hospital, na industry, na kormosongsthan, na chakri, na bakri, mungsa kwrwi. Hingke tamoni bagwi chwng bono teisa rohornai? Tamoni bagwi rohornai teisa? Hingke nirok sanai khe BJP no support khaidi ta. Nirok sanai BJP no support khaidi ta. BJP Tipra Motha no challenge khainani manya kho. Aboni bagwi no Tipra Motha no guru ma songo. Kriti Singh no tongwi ma phai hire khaiwi. Aboni bagwi no chwng sago aroni o. Tongmani nini alliance tongkhe ba nwng Purna Chandra no bacharwi tongma bwle BJP bo, chini BJP bo. Tangwi ma ro. Hingke borok bo jora tali rwi ma tonglai kho. O jora tali rajniti ani oro kwrwi. Aboni bagwi no Amit Shah ni bisingtwi se ang BJP hago. Amit Shah ano cancel khaikhe se ang ongkharnai. Amit Shah cancel khaikhe se ano cancel khaimanai. Ang BJP o tongwi kwbwi kokno sanani ang kiriya sagwi tongo. Aboni bagwi taklaini chongmari je adorsho gwnang dol, adorsho gwnang bekti, kwrwng rwngyani kok ya, adorsho bekti, adorsho gwnang dol, abono chwng songsagwi ma rohornai. Aphuru sisini kaisa dophani hamari gwnang record sorkar phainai dopha hamari manai. Tabukni bo twma nai luku? Luku tak twma nai? Chwng onek somoi party naithok nugwi, flag naithok nugwi rifre laio. Neta naithok nugwi rifre laio. Gwnang kwrwng nai rifre laio. Rajnitigo gwnang kwrwng naithok gorong om bai ta rifre di. Tabukni rajniti geopolitical. Duniya tabuk geopolitical, geopolitical wngsa khe chini borok bo bujiya. Tabukni rajniti geopolitical rajniti, ha tei dophano erajaknai rajniti, lutpat khaisajaknai rajniti ya. Tabukni ADC o Tiprasa bai Tiprasani lutpat khaisa khe record phaikha ba. Abo bui sayo, nini Tipra Motha bai Tipra Motha ni salaio. Bui saya, Patal Kanya saya. Tipra Mothani borok no Tipra Motha o swkango join khai kha BJP o, saphai kha, okhalai kha. Tamni bagwi? Aboni bagwino Tiprasarok sisanani jora 5 bosor lai thangkha. Belai uslok kha ungklok. Tei ta uslodi jora phai tongo. Tani democracy country 77 years wngha. 77 bosor kale ha Bharat borsho o hamani. Are chwng rajtontro chalok maliya hwnwi no gonotontro o twlang thangjabai khana bwle nirok jonota rok. Raja chalok maliya. Gonotontro ma thanglai sinai. Hingke gonotontro cholai tong nam le tabuk biyani raja si chaloknai wnglai phikha da imango. Ha? Rajani ichha twi cholenai tabuk choleya. Gonotontro bisingtwi ma cholenai, kintu gonotontro no chaloknani bo sak sak no chukliya. Gonotontro no kaisa rondi nwng gari, gari drive khainani bo chukliya. A ADC 5 bosor ADC jora no tei ko jaga o sogwi maliya. Hingke 5 bosor somoi rogo o gari oro oro no tongnai gari se choliya, o gari di nwng kasa phinai. Aboni bagwi bwskang ADC chongmari 5 bosor bwskango wansugwi himpijaknai jora. Dopharok wansugwi sisagwi bacharwdi. Tomungno o kila amchaigo dophani revolution, dophani sisamarino chwng yapri selainai hinkhe age bo nirokno phwrwngwi kwlango, nobo nukha. Supreme Court jora dophano sisarwi yapri karwnai TPF. Boni pore si Supreme Court no jaga sigi dopha 75 bosorni pore. Obo hai choba khainani yachakyani kwpalni birman zero nirok 5 bosoro ADC. Lachima singsa duniya ro ADC sa chalok maya kho tribal hwnjak pailai ha. ADC kaisa sa chalok mani chukya kho tribal hwnjak pailai ho. Gotala gotala corruption simi. Tabok omo tei hai record no bai phinai de. Nini bwsa driver wngya no, ani bwsa si driver ma wngnai hwnkha khe nwng bo bo bai baksa thwinai. Je driver kwrwng no si nwng driver khaidi. Hwnkhe nini bwsa bo sep wngnai, gari bo sep wngnai, nwng bo sep wngnai. Chwng bo hai omo ani niya de hisi rwlai wngkhe. Je borok doctor kwrwng bono no injection mayo rwnai. Je borok engineer bono no boni engineer ni samung ma khai rwnai. Aboni chwngno doctor no si engineer wng sidi hwnkhe ba engineer si doctor khai khe ba ulta pulta suchi ya khe ba rugi ba thwinai ya de. Sini ya chwng. Aboni bagwi ang kwbang kok san thangya. Taklaini election belai khe wana singsa. Wansugwi joto yapri seri. Yang khe phunugwi tongkha, chwng khe bai kwrwi, BJP bai kwrwi. BJP ni ongkhai phaidi ta. Alliance swbai phaidi, bini jama ongkhai ta badi. IPFT bwskango chwng BJP bai kwrwi. Hwnkhe BJP bai ongkhai phaidi, alliance kakhai hinwi sadi. Dalar ta sadi. Ang le sago ang BJP o tongo chairman sago hai phano upojukto borok no se support khainai. Upojukto borok no se chwng rwnai. Upojukto maya khe ang nota phasi rwnai, to phano ang upojukto borok maya khe ang rwya. Aboni bagwi takhuk tei bukhuk song bar bar bwswk nirok buginai. Nirokni pherma bai dopha opoman mano. Jonota sisiya bai jonota opoman mano. Tiprasa rok tribal rok ADC sa chalok maya hwnjakmani nokle lachiya gwja de. Lachiya de, central record. ADC sa chalok na chukya kho, bo se Greater Tipraland, Tipraland nailaigo hwnwi hwnjago. Record! Lachiya de nirok le. Nirok ni bagwi hai hwnjak le. Nirok vote rogwi se borok no rohor kha. A borok rok mungsa khai maya. Aboni bagwi tini dopha opoman mango. Boni bagwi hai jasa ponna ma phinai. Takhuk bukhuk joto sirwkdi. Jora tongsani khasiya kele mwnago thangnai bole. Bai Sukla Rani rwchapmano bar bar chwng muitu ma khaio. Jora tongsani khasidi, khasidi, khasidi. Khasiya. Nukha na bole 5 bosoro. Aboni bagwi tei kwbang kok saya bwskang ADC election o. Oro chini hahaino da Purno Chandra, oro jong tokjak janai. Sara duniani hani ang khe Purno Chandra. Boni bo duisiya. Karon tok bisi bono chalogo. Hingke tabuk tok bisi chalok phuru nai, bo mungsa ya. Aboni bagwi dophani hamari, dophani hamkrai. Naimani hingke team kaham, leader kaham no songwi ma thangnai. Sabo aro no chaloknai, sabo chalok khe, saboni ideology thangkhe hamnai. Seng seng reng ta kha khe rajniti no. Rajniti ni yapri pherma bai kaisa dopha kwlwgwi ma thango. Rajniti ni yapri pherya khe kaisa dopha kuchugo kai phaigo. Rajniti ni yapri korok khe ha kwmagwi se ma thango. Rajniti no thik khlaiwi thwngma khe chini ha rokhangnai. Rokhang kha de. Andolon khailai ma tongkha. ADC sarkar ko gothon khaimani pore si. Ani o ADC ha twlangjak kha ro hwnwi. Bokhorok tisai kok salaiya age. Kintu tabuk bokhorok tisai kok sagwi. Ulta o ADC tongnai rok ha sekjagwi tongo. Tamni bagwi? Biyang thangkha sani aswk neta kotor kotor hi bubagra nophang po hai hi holaimani. Aboni bagwi ang kwbang kok saya. Jora kisisa nini yaksi kaisa. O nini yaksi kaisa 1 second ni. 1 second no se nwng singkai phainai. Kintu nini kwpalni majra sara jindigi ma buginai. Aboni bagwi 1 second o wansugwi yapri sedi sidi. Kwbwino support khaidi, sottono sath rwdi. Poncho Pandavni kahini Mahabharat tino khwnago. Mahabharat naikhe joto Poncho Pandav support khailai tegu. Kintu a jorao Duryodhon no ma support khaimani rok nogo Poncho Pandavni pokhe koi kwrwi. Je songkha kwbang yang thanglainai, je raja no bono rwlainai Duryodhon raja, raja no support khai aphuru ni jonota bo proja bo. Mahabharat naina bani rok. Pajon ano tei support khainai de tong kwrwi, joto proja, proja, joto Duryodhon raja no support khai ta a jora bo. Raja. Itihas o si chwng sai mano. Raja bon Poncho Pandab si thik susi kaidra sra jaga rojak liya. Thangnai ADC election o TPF soba khai phainai kaiba jaga si bachak bosi a Patal Kanya ni dol no khoroksa phano si taro de. Susi kaidra sa jaga taro di rolai liya. 5 bosor tangkha. 5 bosor tangkha. Tagniro a Mahabharat ni Duryodhon ni jug hi khadari. A Duryodhon ni jugo bo joto proja Duryodhon no support khai raja. Taboni rok bo joto raja, raja, raja hi support khai. Sen a kahini phai. Aboni bagwi itihas kebono togwi thangya. Itihas sajaknai. Salsani no Patal Kanya siri khogoi. TPF rok siri khogoi. High Court o court case file khai kwplai wngkha. Tok bisi no achok rwlaikha. Case khainai Patal Kanya. Aino pai phainai Patal Kanya. Achoknai tok bisi. Aboni majra nirok tabok 5 bosoro zero kwpal, zero kwpal tokhi khijak baikha. Tabok bwskango tang khainai confuse wnglai phiu nai. Confuse tong di, natok tei ta nai di. Chwng BJP bai khe BJP no haya sai phunu phai. BJP no haya pha sakhe BJP ni okha de. BJP no okha de no bai alliance ka phai di tamni khaimaya. Nirok no jonota le bwkha kaham le bwkha kosom le butua. Sai thangmano, Patal Kanya no butua swnamaya nirok no swnam phano. Aboni bagwi Patal Kanya nirok ni wngwi bachagwi butua ta swnamjak di hinwi nirok no ma saklai phaio. Boni bagwi takhuk bukhuk song. Modi naiyo, Modi desh no corruption mukto naiyo. Corruption mukto khainai wngkha khe, omoti hai challenge khainai ideology thangna nangnai. Boni bagwi chwng Amar Singh no vote rwi tongmani mane Amar Singh no rwi tongma haiya. Chwng adorsho, chwng sottoni saki rwi tongo bosi. Ek second no bosi no bai phulkopi. Independent phulkopi si no. O phulkopi si no vote rwmani mane sottoni pokkhe sati rwmani. Kubun jaga rwmani mane no sottoni pokkhe ba lob lalosni pokkhe, subidabadini pokkhe nwng rwmani. Oro vote rwgwi mangsa maya. Poncho Pandab no support khaigwi mangsa manai je Mahabharat ni jugo maya. Kintu sottoni saki ma rwo. A sottoni saki rwma bagwi sotto kwplai sotto oro thangwi mano. Hingke nini bwkhao kisisa phano sotto jinis tongkhe, ing chini dopha opoman wng thala ha. ADC se charok lai maya kho hojak yagwi ing khom khom tangle chini dopha kuchuk khasa kha. Hojakani muchuk khe phulkopi vote rwdi. Phulkopi vote rwi kwplai khai phunukdi, dophani kwpal swlaijagwi phaini dakti. Age samana nirok busi rwngya, 5 bosoro bugi kha. Tabo bo sarak phigo, salang phigo. Busi ang khe tei 5 bosor ma buginai. Sajaknai daityo ani, khwnamani daityo nirokni, khailaijaknai jotto palni. Ang phulkopi go vote rwdi hwnwi nirokno kobokmani, abo chini jotto palni daityo. O killa o phulkopi no vote rwdi. Aswk sagwi ani kok mwthakha, nang khe teibo salai phinai, yapri tei ta korodi.